Adap kimi akardom dei ho kadokave aphan ta neli ahin pen adap kimi akardom. Lapu non apor abangke 4:12 lo jo. Lapen pu osomar aphan abangke lapu lo pacharli aphan pangni lun lanlo banghini ta. Lapen inut abangke akaprek a-room alongsi do. Ne abangke todun bai si hondun koklo jo non abangke. Lapen latum puri si choji pulo, puri kekoi piji aphan kethik piloklo ne abangke. Non koi pilo jat, koi et jat et pen jo non abangke. Anke kapangdangpo pulo jo. Kanghu adi chomesenpo. Ijo lapu hem asor aphan abangke anke puri aning hang-e mata si pangdangpi plangni plangthom. Ijo lapu abangke puri abang sap sap. Ke pu ke jo osomar aphan pacho pajun et pajunlo, anke school kedampo latum ta aporlo. Lapu abangke hem asor aphanlo jo.